Yes, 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 yes. Good day, good day, good evening, good afternoon, good night, good morning. Depends from where you're watching this video from. Welcome, welcome, welcome one more time again. My viewers, my subscribers, all my people that supporting this channel. As I say, welcome, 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 welcome one more time. You know, starting this live again tonight. Let me say thank you, Lord. Thank you, Lord, for everything. In thy precious name as I pray, I call upon you, my God, to be my guidance and my protector, to protect me in every move that I make and guide me in every way that I go, my God. Oh, my God, I'm asking you to lead me, oh, my God. Show me the right way. Help me to lift myself up and others people, oh, my God, in thy mighty name. Bless my supporters that support me on this channel, oh, my God. Bless my people dem that subscribe to this channel. Bless the people dem that watch my video each and every day, oh my God. Bless them in thy mighty name as I pray. And I am asking you, oh Lord, to bless my channel in thy mighty name. Bless me too, oh my God, as I am talking to you now. Bless Vivian, oh my God, in thy mighty name. Bless our home, oh my God, that we may strive to be to where we want to be, oh my God. Help us, oh Lord, to rise and hold our head high from out of the ditch, oh my God. In thy mighty name as I pray. Amen. Thank you, Lord. Yes, my people, thank you, thank you, thank you, my people. I'm so blessed, and I feel so blessed, and I feel so proud to be here today with you, my people, my viewers, and my subscribers. So all of my long-time subscribers, thank you so much. And for you just joining as my subscribers, thank you also. Thank you, thank you. And for all of my viewers, I can say welcome one more time again. So this is the next blog again today, my friend. I know we have a lot to talk about because, boy, some little things weh a gwaan weh right now, baby, a little 3-year-old baby get unalive. Ready, eh? As yuh supposed to hear about that, my people. Yeah, a little 3-year-old baby get unalive. And otherwise, some little 3-year-old baby get unalive, my people. You know that, what dem a seh now? The father did get corner up, yeah? At the same time, so right now, the father die. Oh my God, it's so bad, you know? Father die. So, father die yesterday morning. Hi, hi, hi. Hello, good evening to you. Good evening, good evening. Yeah, the father die yesterday morning. So, you know, him little 3-year-old son die the day before, and him come and get unalive, and him die yesterday morning. May the Lord God bless and their soul rest in peace. You know? Condolence to the family dem. That is it. And the next thing again, my people, what is the purpose? What is the purpose for this? I just want to talk about things that happen in my country. I am in Jamaica, and I want to talk about things that happen to, like, in my country that affected we. Okay? Yeah, so thank you for joining. It's a pleasure to have you. Enough respect to you. Thank you so much. Yeah, so my people, you're supposed to hear about the girl that get gas and light and burn alive. Yeah. Get gas and light and burn. Hi, Darian Brown. Hi to you. Good evening. Yeah. Okay, just like up the video and subscribe to the channel. Bye. Love you. Respect. See you next time then, okay? Yeah, man. Yeah, so the girl get gas at the gas station and burn unalive, okay? All right. Hear about the next incident that happened with a footballer, a former footballer of Arnett Garden. A former footballer of Arnett Garden. Yeah. He was at his yard, and when the officers passed him at his gate, go into his house, and through a fi him house, him go inside, and di people dem just hear petrol at di same time, tek a stack, him die, just like that. Okay? And, yuh know, my people, these are the situation that is happening right now into our country, and it don't really look real. And next thing again, my people, yuh know that we just coming out of a terrible hurricane that devastate our country. They declare disaster for Jamaica. And yuh know, when a country go inna disaster, my people, disaster. When a country have been in disaster, the government is supposed to raise no form of tax pon di people dem so quick. No. So that is the next thing again we want to talk about, my people. And, yuh know, there are a lot more things probably you people have to say, and we can talk about it also. So as we say, welcome, welcome to you all, one and all. Welcome to my channel. Yeah. Before I go, my people, all of the people that subscribe to my channel, thank you so much for your support. Thank you so much for your support. God bless you. God bless you all, okay? Yeah. And what I am asking for now, my people, is for my people that have been subscribing to my channel, please, I'm asking you, please, to watch the video from the beginning to the end, because the channel need to get monetized. Yeah. And the only thing left for the channel to get monetized now is the watch hours. So my people, I am appealing to you and I'm begging you, please, to just watch the video on the channel from the beginning to the end and help the channel to get monetized. You have helped the channel so far from the first and to where it is now. Yeah, reach at the subscriber levels. So I'm asking you, please, to give me the watch hours now, please. Okay, my people? And thank you so much. And God bless you all. Okay? Yeah. We talk about the girl. We talk about the girl weh get gas. Get gas and light. Okay? So in a way, but it very, very, very drastic because we don't know what really happen. Yeah, we don't know what really happen. So it's like we get to understand seh a girl, some confrontation between a next girl or what have you, and like, I don't know, must go to the girl workplace where the girl work, or she must work at a gas station. I don't know, it allege, and I don't know, something gwaan and dem seh the girl spray gas pon her and light her, and that is it, and alive. Well, we nah go seh a something weh fi happen. We nah go seh dem things deh a thing weh fi happen. But when we a seh, bwoy, the violence in our island is so disturbing. These are things that we see in, for instance, people, we see people may get burned in a house fire. Yeah, a house have fire and a person get burned in the house fire. Or we see dem thing upon show, people gas people and unalive dem. So, we never see it for real, but, you know, these are things that's happening, my people. And, you know, we can ask Father God for his blessing and Father God to open his hand and spread across our little nation and bless it for us, because there's a lot of destruction and lot of bad element that is passing through our beautiful island. And we need prayer. We need prayer at this moment, okay? Yeah. The next thing I talk about now is the baller. This man is a big man. Dem seh he's a 50 odd year old man. He's a 58 or 55 year old. But him usually play ball fi Arnett Yard, that is Jamaica National Premier League. Yes, him usually play ball fi Arnett Yard. Him live up inna Jonestown, Arnett Garden side, okay? Yeah. And it alleged seh that him was at him gate standing up and police come down and pass him at the gate and go inside his yard, alleged. And he turn around and go behind dem in the yard, and people that was outside just hear petrol blowing and take a stack. Him die. Just like that. Him get corn up and die. So we don't really know what really happen deh so. Wi nuh know wah happen, but people dem up in Jones Town, Craig Town, Jungle, dem furious about it and dem demonstrating and dem a light fire and dem a gwaan because it nuh easy at all, trust mi. Innocent, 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 okay? And the next thing again is in the same community down below, further down below Denham Town. This likkle bwoy, 3-year-old likkle bwoy, was unalive Sunday, and him father, him and him father. But him get unalive pon the spot, and him father get unalive yesterday morning. So, sad news, sad news, sad news, sad news. And, yuh know, wi need dem ting deh, too much a dem likkle ting deh a gwaan a wi island. Yuh know? People like, for instance, now, a one go fi a one, because wi know seh a nuh di baby dem go fah. A nuh di baby dem go fah. A dem a go fi di mother neither, because di mother was in the kitchen. But the father, I believe was the father or somebody else. I don't know how it go. I believe dem seh two others person, different from the baby, haffi get bind up. So, probably the father was the person, or the father friend was, or family, whatsoever you, was the person of interest for those people. But when dem come now and dem start to spray, the baby get bind up too. May his soul rest in peace. May his soul rest in peace. Hallelujah. Praise the Lord. He's a young angel, innocent soul. Wow. I'm so sorry about what went on, but a just so. Life is one big road, and these killer dem need fi do better. And the government need fi put in things in place fi stop these things. And the people dem in the community nuh need fi push out people, because people cyaan do dem ting and nobody nuh know a who. And remember this, whatsoever yuh see happen today to any family at all in the community, and yuh keep it to yourself as a secret, that same individual that you was hiding from justice, that same individual that you are hiding from justice, years to come, he gonna turn on you and your family. Okay? Yeah. So, my people, right now weh a gwaan a wi likkle island, wi nuh like it. Wi nuh like it. See? Because if, no matter if yuh and a man have something, and yuh go a him house fi unalive him, and yuh see him likkle son, yuh know, yuh coulda turn back and seh, "Yuh know, mi nah unalive him front a him son." Yeah. The man coulda turn back, man, and seh, "Yuh nah unalive him in front a him son." So why yuh go about and unalive that gentleman now? That look, that yuh try fi unalive that likkle, oh my God. Yuh try to unalive that gentleman in front a him son. And yuh end up unalive him son pon the spot. Bad. That is bad. That is bad. Yeah, yuh unalive that likkle bwoy on the spot. And corner up him father. I believe, I don't remember if friend get corner up too or what. But corner up gwaan, and the father end up get unalive yesterday morning, okay? Yeah. So my people, weh mi a seh? Weh mi a seh bout this, my people? Mi nuh like this. God know, mi nuh like this. Mi nuh like it. And so these are the things that's happening in the community dem. And these bad apples that are in the community are not getting any push by the government or by the security force. They do things and the citizens of the community cover them up until when dem ready fi buss out again and go do something else again. But yuh know, we pray to Father God We pray to Father God for his protection and his guidance in every way that we take it, yuh know? Yeah. And hopefully, hopefully, they will make up their mind and push out those killers. Okay? Yeah. So, my people, I'm asking you kindly, please, if you haven't subscribed to this channel as yet, please, you can do so. No problem whatsoever. And please like up the video for me, please. Okay? Yeah. So I'm just asking you for your subscription to this channel and like the video for me, please, my people. Okay? And send in your comments. Let me know what you think about the likkle baby weh dem unalive at Demon Town Sunday. Okay? Yeah. My people, it's only God alone know what's really taking place. Only God alone know what's really going on. Only God alone can help us. Only God alone can guide and protect us. 'Cause mi and yuh nuh know what tomorrow may be for us. Mi and yuh nuh know what likkle more tonight can be for us. Mi and yuh nuh know when is our time. We have to just continue to give thanks and praise to the Almighty God. And always pray to the Almighty God to keep us in check and guide us and protect us. 'Cause in every way we take it, my people, in every turn we take, there's an obstacle. Yeah. In every way that you turn and every turn that you take, there's an obstacle. I'm just pleading to my people, please, my people, please, I am pleading to you. I am pleading to you, my people. Stay firm and strong, because the obstacles are very strong. Sorry. The obstacles are very strong. And if we, the people, that going to be fall into these obstacles traps, if we ain't strong, they're going to get around our heavens. They're going to twist up our heavens and make our life is going to be in hell. Okay? So my people, as I am pleading out to you this evening, please, please, my people, please, show love to your neighbors, love one another, help each other, be your brothers, sisters, keepers. And remember God at all time in everything you do. The Almighty God is the protector and the savior. So, condolence to the girl weh get burn up, weh get gas and light. Yeah. Condolence to she and her family. Condolence, condolence. But you know, these are things that we nuh really see, we want fi happen. We nuh want dem things fi happen. We nuh want dem things fi happen. But you know, sometimes things happen, and to how dem happen fast, boy, oh boy. Only God is can tell. Yeah, only God can tell, man. Trust me. So, send in the comments, my people. And remember to subscribe to the channel, like up the video, okay? All right. My people, imagine Jamaica just a come out a a disaster. We are still in a disaster. Jamaica are in a disaster. Yes. Jamaica are still in a disaster. Yeah, Jamaica still in disaster. So I don't know why our leader decide to implement tax when the country is in a disaster. The country basically now is in a disaster. And our government, they came out and they're telling the public that it's going to be tax because they didn't have any tax for the last 10 years or 9 years, whatsoever it may be. But now they are going to implement tax. And they say that we should accept it because it have been now over 10 years now, nearly 10 years now, no tax didn't implement on no part of goods. Okay? All right. Father God, help mi, help my blessed likkle Jamaica. Help my Jamaica and bless the people. Let us be stronger than how we stay, my Father God. Let us be more resilient. And Father God, I'm asking you, please, to send a good leader come to Jamaica. Yes, some pick a good leader out of the community, one of these community, my God, who really need our Jamaica, blessed Jamaica, lovely Jamaica, and mean the people that live in Jamaica good. Thank you, Lord. Looking forward for your assistance. Okay? Yeah, man. So, my people, I would like to know, I'm going to ask you, my people, where are you watching the video from? And you can just easily let me know. And I would like my people, whenever time we start a live and we're doing a live, I want my people dem to get together as one family. And I would like somebody can show me how I can, how mi can, what do I call it now? How mi can get all my subscribers as one on my live. Like, it's a family thing. Like, I don't remember the words of dem use. But as soon as mi get to it, I will come live and let the people dem know. And anybody that have that experience or that skill towards these things that can do it, please, I'm asking for your assistance towards it. Yeah. That we can build a community with all of you, my subscribers. Yeah. We can build a community where we know seh we show love and respect all the way through amongst each other. Okay? Yeah. So, my people, again, as I was talking about the tax, the tax. Right now, mi nuh see the country deh inna no state right now. We nuh deh inna no state. Jamaica inna disaster right now. And mi nuh know why the government seh dem a go raise tax now. See mi? I don't know why. And to the goods dem seh dem a raise tax still. So interesting, 'cause dem a seh like liquor, smoking, gambling. Those are some of the main thing. Yeah, gambling, smoking, liquor. That's some of the main thing dem really a put tax on. Well, what can I say more than we the poor a feel the same way? We the poor a feel the same way. But you know, only God is knows. Only God is knows. So I'm just asking you, my people, please subscribe to the channel. Please, I'm asking you, please, to subscribe, like up the video for me, please. I'm asking you, please, my people, send in your comments, please. Send in your comments, my people. Let us join together as be a family. 'Cause the family mi want, my people, the family mi want join up together and be. It's like, whenever time you people come into the live, whenever time I start a live, you people, all my people start to greet each one another in the live. Good afternoon, or good morning, or good night, or good evening. Yeah? And you seh good evening to me, mi seh back good evening to you. And next person come in and seh good morning to Juno, and mi seh good morning back to you. And you know what I mean? Yeah. We just want corresponding amongst we self, ourselves. Okay? As a team together. Yeah, so we just want to build that thing. If anybody know what I'm talking about and willing to help me to build that thing, I am willing to step out and do it. See, my people? Yeah, so. Why, oh boy. What a thing, eh? Where are you watching the video from, my people? Can you mind, you don't mind sharing with me? And remember to subscribe to the channel, my people, and like up the video for me, please. And also watch the video from the start to the end to help the channel get monetized. Okay, my people? Yeah, man. So, my people, imagine the country inna disaster, eh? Imagine seh the country inna disaster. And now look how budget a go read. We will look fi see things more better. Things a go get worse, eh? Budget a go read and we a go see things worse, eh? What mi want fi know? I know di government cyaan tell di Jamaican public a how much money dem really and truly get. I know Jamaican public cyaan come to realize a how much money we really get. Overall, inna aid fi help di country. 'Cause it look a way to mi. Because it look a way to mi still, mi nah tell yuh. And Jamaica always have money put on fi disaster. And if a country get 6.7 billion, 6.7 billion, 6.7 billion, or 7.6 billion, whatsoever it may go, allege, a whole heap a money dat. See? So mi a look forward fi see di government come out and talk to di people and mek we know wah gwaan. That's all we want, yuh know. We just waan know wah gwaan. Some, understand mi? Yeah, we waan know wah gwaan. Yeah, 'cause mi hear di government dem a talk wid inna parliament and dem a seh it's like dem need fi go back to di IMF test. Dem need fi tek back a test to di IMF. Alright? Yuh know seh dem a get a date weh dem can get do dem thing. So, but di thing is this, why is it Jamaica going back to IMF at this stage when di country get how much money fi assist, fi build back scotch free? So why yuh a go bring these? Oh my God have mercy. Father God, only Father God can help and tell mi wah really a gwaan. But no look right to mi because Jamaica don't need fi borrow no money right now. Basically, that is the whole facts and the whole truth about it. We do not need fi borrow no money from no IMF right now. So that is the whole truth weh mi a seh. No money need fi borrow now. No money at all. Like up di video for mi, please. Like up di video. And remember, if yuh don't subscribe as yet, please subscribe. And I'm asking you kindly and gently, my people, all of you, my beloved people, my YouTube channel by the name of Jamaica Land Love, my people. You know that this channel have not monetized as yet. But only one thing alone that is holding back this channel from monetize at this present time now, my people, is watching the video that I can get the watch hours, my people. Yeah. I get the subscription, yeah. Yeah, all the people that subscribe to the channel, thank you so much. All of you, thank you so much. Right now, we only have 164 watch hours. And we need 4,000, my people. So it's so far we deh. We deh 3,336. We deh far, my people. We need a lot. So I'm asking my people, please. Mi seh nothing, man. Life is one big road, what a sign. Ask di Father God for your guidance and your protection, God. Yuh done see everything already, my Father God. Yeah, just bless up and guidance and protection right through the way, my God. Just lead us in the right place. Okay? Lead us away from temptation, botheration, tribulation. Yeah. Hallelujah. Praise the Lord. Yes, my people. So where are you watching the video from now, my people? You don't mind, let us share. I am in Jamaica. Yeah. So my people on the live, please, you can just share, let us know where you're watching the video from and what you think about what's going on in Jamaica, what you think about what I was talking about earlier on. Yeah, let us share and make our comments and our idea and our thought towards what I was saying. All right? Yeah, man. So enough respect to you and thank you all for your support. Yeah. Wow. Yeah, my people, so the Imagine, eh? Imagine. Our sweet, sweet Jamaica weh we love so much. And yuh know, oh my God, it's very funny, very, very funny, very, very funny. But we ask Father God for him protection, everything that we do, yuh know. Wow. Remember to subscribe, my people, and like up the video. Please, I'm asking you, please subscribe to the channel and like up the video. Let us climb, my people. Let us climb. Let us climb. I remember also, I'm asking you, please to just watch the video from the start to the end. And just go right to the playlist. Go up on the playlist, my people. Once you type in the channel, you just go up on the playlist. Whoa, whoa, my chops jab. Sorry about that, my people. My chops jab. Oh my gosh, that was wow. My people, let me say, that was a wow. A good thing seh it nuh jab far, yuh know? Yeah. Yeah, that is better. That better now. Yeah, my people, so imagine the man weh deh inna Arnett Garden, weh play football. The man seh him about 58 year old now. Him about 58 year old now. And imagine seh him weh name deh, dem go inna him, dem kill the man, dem unalive the man, big, big, big man. So mi haffi a wonder wah really a gwaan, Jah Jah know. Yuh know? Mi haffi a wonder wah really gwaan. I know again. Why, oh boy. This we can listen some news, young people. Come now, hear weh the government dem plan and weh dem a do, yuh know? Come on. In the meantime, you can just like up the video for me, please. And just, if you haven't subscribed as yet, just can just subscribe and let us move along, okay? Now this is some government news, which is the JIS. I tell you all of the plan about the government and what dem doing, okay? Yeah. Good day, I'm Theodore Henry, and this is your JIS News for Tuesday, February 24, 2026. The Ministry of Agriculture is assuring that it continues to closely monitor egg supply and overall market conditions to ensure local farmers and consumers are being protected while limited egg importation remains in place to fill supply gaps caused by Hurricane Melissa. The ministry's statement comes in response to recent comments in the media by the Jamaica Egg Farmers Association about the continued waiver on import duty, additional stamp duty, and GCT for imported eggs. The measure was scheduled to come to an end on February 28, but based on current production data and recovery projections, an extension of the waiver is being sought until the end of May 2026 in the first instance. The ministry says this is to ensure full market recovery and price stability, as production data confirm that output for the first half of 2026 is projected to be 30 to 40% below the last 5 years' average production levels. Additionally, monthly output is not expected to surpass 2025 levels until August 2026. National egg output was substantially reduced after the loss of approximately 400,000 laying hens during Hurricane Melissa. This compounded the recovery that was still ongoing from disruptions caused by Hurricane Beryl in 2024. In addition to the lower than normal supply, the Agriculture Ministry points out that there have been upwards of a 20% increase in the recommended prices for branded and unbranded eggs since Melissa. The ministry asserts that the targeted and time-bound intervention for limited imports has helped and will continue to moderate prices while domestic production capacity is being restored. But egg farmers are being assured that their livelihood and economic viability are of paramount importance, hence the continued monitoring of market conditions. The Ministry of Health and Wellness has raised the standard of maternal care in Jamaica with the introduction of new emergency obstetrics protocols. The newly developed maternal health guidelines were formally handed over to obstetrics teams serving public hospitals last week. We recognize the immense burden of risk women are exposed to. Egg. My people, egg. Egg was one of the things that get very devastated in Jamaica in the passing of Melissa and also in the passing of Beryl, 'cause a lot of farmers lost dem fowl. Okay? And what I'm saying, I think the government should help these farmers get back on dem foot by getting back others layer egg, layer fowl from others parish to go to those parish and, no, step up back egg. 'Cause egg, we should not import egg from foreign because dem seh dem a check up on the standard and the egg dem we are importing to the country. No, but no. Egg should not import because we have so many egg in different, different parish, fowl in different, different parish. We can really produce egg. So why dem haffi go deh so now and seh dem a do that? Yuh see? Colin, big up yuhself, Colin. Why dem haffi go deh so now? No, mi nuh like that at all, trust mi. The egg importing inna the country now, a nuh one good something. A nuh one from weh day mi nuh eat no egg, yuh know. 'Cause mi nuh really know where mi a get egg from fi eat, so mi nuh eat no egg from weh day, bro. And egg a something weh good fi eat. If even a one egg a day. Yuh understand mi? Yeah. So, mi nuh eat no egg, bro. Mi just easy miself and a go and calm. Yuh copy? Yeah. So, the egg problem is a problem. See? And dem need fi step up on the egg thing and try it. 'Cause right now, it's like every food weh get damaged through the Hurricane Melissa flood the market from the overseas market. Right now, Jamaica market flood with enough Irish potato. And dem Irish potatoes, dem, yuh look, yuh see dem spoil. As yuh squint, dem spoil, my bro. Mi nah tell no lie. Dem foreign onion, foreign Irish, foreign salad, foreign lettuce, foreign this, foreign that, foreign, foreign everything deh inna the market inna Jamaica. And yuh go and know. Dem is selling it so cheap, which is a good move, a good move. But the bad part of it now is when the local market farmers dem things come in, dem don't have any market to sell it because the foreign stuff dem get all of the market already, which is not good. Dem need fi adjust that and do something about it. Yeah, 'cause right now local stuff a come in, but yes, still foreign stuff still a come in at the place. So mi understand wah a gwaan. Dem need fi give the local farmer dem a break, that dem can see dem way or dem can strive, that dem can continue do dem farming. Yeah, which is right. Is it? Yeah, man, which is right. Yeah, so move along and hear what mi seh. When receiving care during childbirth, well, I'm gonna talk about, I'm gonna talk about, It is our desire to ensure the Hello? Time now in Russia. What time is it now in Russia? I am in Jamaica. What time now is in Russia? Russia, if England now, the time now in England supposed to be, the time now in England supposed to be, what time now? If I can pick up some time, young people. All right. 10:16. 'Cause it's 10:16 now in England. What time is it now in Russia? 10:16 p.m. in England. So it's about, say, 12, about 12:16 p.m. I mean, about 10 hour, 5, about 7 hour, no? Or 8 hour. So about 12:16 or 1:16 p.m. in the morning. Yeah, man. Big up yourself from Russia. Welcome to the live. Welcome. Yeah. Big up yourself. All right? Nuff respect to you, madam. What time is it now in Russia? What time is it now in Russia? Do you understand English? Can you, yeah, you speak, you write in English, so you must understand it. Okay? What time is it now? I know that it is Putin. I know, Putin. Yeah. Yeah, man. We love Putin. Yeah. He done no harms to we in the Caribbean, so we love him. What time is it now in Russia? And welcome to you up on the live. And you can just let us know what is it going on now in Russia. What is going on now in Russia, okay? Yeah. Yeah, man, so we a talk about the imported food dem, mi people. The imported food dem. Man dem flood the market a whole heap a Irish and this and that and that. So the farmer things dem a come in now and the farmer things dem can't get fi sell. 'Cause right now farmer things a spoil. Things a spoil pon the market now because the food get over galore because the farmer dem rush the food fi come in fi a 3 months period. Food a come in, see? But yes, still, food coming in now on the market nuh deh deh because the whole heap a foreign goods dem pon the market. Not a good look. Not a good look at all. So, welcome, welcome, welcome one and all. Welcome each and every one of you. Whether you're in Russia, whether you're in England, any part of the world you are, at this present moment, welcome, welcome, welcome. Yeah, man, welcome to you, welcome to you, my people. Yeah, man, my people, it's a pleasure. It's a pleasure, it's a pleasure, it's a pleasure. It's a pleasure, it's a pleasure, it's a pleasure. Yeah, my people, remember to just support the live for me, please. And I'm asking you, please, to just watch my channel, and you can just watch my video from the start to the end to help the channel to get monetized. I know, my people, if unu really check fi mi, if unu check fi mi, unu watch my channel, watch my video dem, and hope that we can get monetized, okay? Yeah. Yeah. This is it. Yeah, my people, man, so right now, Jamaica deh pon the rising again. A try build up back. A try step up back again, but you know, people, a nuh one easy task, you know. Nuh easy at all. We are in Jamaica. Yeah, man, nuh one easy task. I do not know English. Write in Russian. Where are you from? Please use a translator. The same translator that you use to write in English, you can use that translator to read what I have just read. Okay? Okay, no problem. Just read, use the translator to just read. I'm not using a translator to read what you write. Okay? So please, just do that for me. All right? Tick tock. Tick tock. Bless up to you. Bless up to you, Tick Tock. How you doing? Welcome, welcome, welcome. Just please like up the video, my people. I don't know that song, bossy. Please, I'm so sorry, TikTok. I don't know that song. Oh my God, TikTok, I don't know that. Please, please. Please like the video for me, please. And subscribe to the channel. Okay? I am asking you all to just watch the video from the start to the end to help the channel get monetized. Please. And welcome to you all, all from all over the world, whether you're from Russia, whether you're from Germany, whether you're from Australia, New Zealand, Japan, anywhere you watch the video from, welcome, welcome, welcome. This is your guy Juno. I am in Jamaica. Okay? Do you know Jamaica, my people? Let me know if you know Jamaica, all right? Yeah, my people, so just like up the video and subscribe to the channel, please. And what do you think about the new tax and the people in a disaster? Yeah. Poll, what do you think? What do you think of the new tax implemented Wow. Please like up the video for me, please. I'm gonna look a poll, my people. And please, just want you just let me know, my people. Help me. What do you think of the new tax in a time of disaster? Let me know, my people, please. Let me know. What you think about this new tax implemented in a time of disaster? Oh my God. Likkle 3-year-old likkle bwoy, mi a tell yuh seh, wi cry fi likkle 3-year-old bwoy. Mi a tell yuh likkle 3-year-old bwoy deh, man. Likkle bwoy. 3-year-old coulda be anybody pickney, yuh know. Yeah, 3-year-old. Dem just take him away from us like that. Not that, nuh good at all. That nuh good, that nuh good, that nuh good. Whoa, mi people. Like up di video for mi, please. Like up di video. Subscribe to di channel. Let mi know where yuh watching di video from. And how is everything over there? Yuh know, cold front starting at Jamaica. Right now we have cold front out here, mi people. Trust mi. Inna di talk from yesterday again. I know mi have talk from really, mi a seh, I wonder if di climate change, di climate change is going to let Russia, as I make place like Russia, America, England, and place like even Iceland, Greenland, dem places stop get snow. And place like Jamaica, weh never get no snow yet from di day, start get snow, and certain place inna Africa and di Caribbean start get snow. All of that is di climate change, my people. What yuh think about that, my people? Yuh think that is di climate change they're talking about? Because we have get some very, very different weather out here now in Jamaica, yuh know, because for di past 3 weeks, we have cold front. 3 weeks. Three time we have cold front. For past 3 weeks now, Jamaica have cold front. Three time, my people. So, what yuh think about di climate change, my people? Think di climate change have a lot to do with it? And I want yuh to come into di poll, my people, please, di poll. I have a question there. What do you think of the new tax implemented in a time like this, disaster time? Yuh think it is right for di government to implement tax in a disaster time, disaster upon di people dem? Do yuh think di government have it is right to implement tax into a disaster time like this? I just want to hear from you, my people, please. And remember, my people, please subscribe to di channel. Like up di video, share di video. Let us climb, let us build, let us build, let us build this channel together, my people. Okay, let us build this channel together. I want to build a thing weh dem call name, what I call now, like it's a get together of all of you as my subscribers. We get together in a channel, into a group, organized group. Yeah? Whenever time, like, everybody inna di group, we don't know dem one another then. All right, my people? I wouldn't mind if anybody understand what mi a seh, just come up, type it up and mek mi get di fullness of it. Now, don't watch, my people, right now, anything at all mi want fi know, I use di people mi a ask. Yeah, use di people I am asking. So somebody will know how fi assist and how fi really help mi. But I need di help because remember, my people, I don't have that experience in technology to fully, that full blast. Yeah. But mi a come on, mi a learn. Okay? So by you, my people, asking you, my people, question, and you can show mi, help mi a lot, and mi learn a lot. Okay? Now we have a thing weh dem call it on yuh live. As a YouTuber, I like fi have all of my subscribers dem. All of my subscribers, we have dem in like, we have dem like in a, like in a community. All of my subscribers, like dem into a community. Yeah, all of dem. Yeah. So whenever time, yuh know, dem always there together. All right? But as soon as I get di name, how mi nuh like it, I will let unu know, my people. Even into my blog, when I'm doing a blog and putting up a video, I will talk about it and let you can know, understand what I'm saying. So at this time, I just ask you to please to like up di video for mi, please. Please. And subscribe to di channel. If you haven't subscribed as yet, just like di video and subscribe, okay? Yeah, man, let us move along. And remember to watch di video from di start to di end, just to get di channel monetized. If you love this channel and you love this blogger, please help mi to get di channel monetized, my people. Help mi get di channel monetized. I am in Kingston, Jamaica. I am in Kingston, Jamaica. I am a Jamaican. I am a Jamaican. I am a Jamaican. Yeah. Help mi get this channel up and running, my people. Please. Please, please, please. Yuh know, a lot of things more I want to talk about. Because mi see some things where people a tek disadvantage of di subscriber dem. Di good-hearted subscriber dem, di good, good people subscriber dem. See mi? And mi see people a tek disadvantage a dem inna form a way weh mi nuh like it, yuh see mi? So, yuh know, until di next time again, wi can talk bout it. But fi now, all of my beautiful subscribers, all of my viewers, please, I must ask you, please, subscribe to di channel and like up di video fi mi, please. Okay? Subscribe to di channel and like up di video. Welcome, welcome, welcome to all of you. Whether you are in Jamaica, whether you are in foreign. Okay? And it would be nice if you could just comment and let me know where you watching this video from. Where are you watching this video from, my people? Please. Why TikTok? Probably suppose like yuh gone. Mi nuh check seh yuh deh deh. Well, my people, yuh know, God a God. And God is a man. God is a man. Who could it be but the Almighty God? Yeah. God is God, my people. And no matter what anybody waan seh, a God a di man. God a di man. Yeah, man. So remember at all time, my people, put God first in everything weh yuh do. Everything that yuh doing, put God first. All right? Yeah, man. And, yuh know, as mi a talk, country inna crisis. And people dem get help. Di country get help, but di leaders, they are not transparent. And when yuh have leaders that is corrupt, when yuh have a leader that is corrupt, what yuh must do wid dem? When mi a grow up, dem seh, when mi was growing up as a youth, I grew up in a league, dem always seh a leader head a di road down King Street. I don't know if anybody remember dem time deh still, yuh know. But dem always have a saying seh, a leader, one of Jamaica leader, head a di road down King Street. Have yuh ever hear of that yet, my people? Please, put in di comments, mek I know if yuh ever hear of that. Okay? If you are from Jamaica. A leader head a go roll down King Street. Imagine that. Oh my God. So, di reason why dem seh that is because our leaders are corrupt. It nuh matter which party yuh from. It nuh matter which party yuh a serve. It nuh matter which party yuh a defend. Or which party a your party. These leaders that we have in Jamaica, our leaders that we have in Jamaica, they are corrupt. From di beginning till now, they are corrupt. Imagine a country inna disaster, and yuh country get how much billions a dollar. And I know yuh cyaan tell di people how much money yuh get. Yuh supposed to be more transparent than that and come out and hold a big meeting and seh, "My fellow Jamaican, I have come to you as a servant to let you know what I have achieved on the behalf of you, my people." Yeah? Yeah? Supposed to hold a mic, keep a meeting inna Half Way Tree, or him mek a nation broadcast. A nation broadcast, I'm just seh, TVJ carry it, CVM carry it, JIS carry it, C radio carry it. Every platform inna Jamaica will carry over that broadcast at that specific time. And dem haffi do it. Alright? Dem haffi do it. And then yuh just seh to our Jamaican people now, seh, "My fellow Jamaican, I am here today to let you know of the progress that we have been achieving. Since the passing of Melissa, it have been so good for us." Let di people dem seh, "Amen." See? Then yuh can seh, no, my people, God have blessed our country in a way that Melissa have damaged it, but our brothers and sisters overseas have helped us to put back our country on foot. We have get 10 million from Argentina. We get 5 million from America. We get 1 million from Brazil. We get 2 million from India. We get 50,000 from Pakistan. We get 100,000 from Saudi Arabia. That is it. Tell we how the money a come in and how the money a, and yuh check up all of the money. I seh, my fellow Jamaican, I have 10 billion or 6.7 billion or 7.2 billion, whatsoever money yuh get, yuh just be transparent and let the people in Jamaica know how much money yuh get. Simple thing, yuh know. Just mek we inna Jamaica know how much money yuh get fi help we out. Yuh get the money fi help we, yuh nah tell we nothing about the money weh yuh get. We don't know how much money yuh get, we don't know nothing at all. And it's like when yuh go do something fi somebody, it's like inna yuh pocket yuh go. Eh? Come on, man. Come on, man. Yuh need fi do better than that, man. Yuh need fi do better than that. Life is not like that, yuh know. People vote and put unu in, but remember, we can vote and tek unu out back. And if we demonstrate and seh prison, yuh a go go prison. So show we the love. Show we the love. Why going around and gwaan like yuh waan tek disadvantage of us? So please, my people, I'm asking you, show some love, show some love, show some love to one another. Show some love to one another. Please subscribe to the channel. Please like up the video. Please send in a comment, let me know where you're watching this video from. And how are you doing, my people? If you are in America, oh my God, I know the time is so cold. If you are in England, I know the time is cold. In Russia, time is cold. Let me know where you're watching this video from, my people, please. Let me know where you're watching the video from and how are you pursuing with the snow. If any snow is falling where you is, any snow falling where you are, let me know if snow is falling in your part of country that you live. If you are in Russia, if you are in England, if you are in USA, let me know, my people. Or if you are from the Caribbean, let me know what is the feelings over there in the Caribbean at this time. If you are in Africa, let me know which part of Africa you are from and what is the feelings there at this time. Okay? Yeah, man. So as I say, welcome, welcome, welcome to you, one and all. Love and peace and prosperity in every way that you take it, my people. Cha cha now. Yeah, man. Love, love. Where are you watching this video from, my people? Please share some love. Show some love, my people. Share some love. Share some love. Just share the love. Share the love. Share the love, love now. I'm asking you. Just share some love, my people. Share some love, love now. Share some love, 'cause you know we need it now. Where are you watching this video from? Where are you watching this video from? Just let me know. Where are you watching this video from? Just share some love, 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 my people. Share some love, love, my people. Share some love, share some love, love, love. Where are you watching this video from? Where are you watching this video from? Share some love, share some love, share love. Welcome to you, my people, welcome. Welcome to you, my people, welcome. Welcome to you, one and all, welcome. Welcome to you, my people, welcome. Welcome to you, my people, welcome. Welcome to you, welcome, welcome. Share some love, my people, share. Share some love, my people, share. Share some love, share some love, share some love. Share some love, my people, share. Share some love, my people, share. Share some love, share some love, share some. Yes, mi people, a just God, yuh know. Yeah, man, who could it be but the Almighty God? Yeah, fi real. Who could it be but God? God is the greatest. Yeah, man. God is the greatest. If yuh happy and yuh love God, shout it out. If yuh happy and yuh love God, shout it out. Love God. Seh if yuh happy and yuh love God, seh really shout it out. If yuh happy and yuh love God, shout it out. Love God. That is it. Love wi love God in everything wi do, my people. Thank unu so much for unu support, my people. Thank unu so much. Thank unu so much. Okay? God bless you all until we meet again and next time. Remember to watch the video from the start to the end and support the channel to get monetized. And that's all I'm asking you for now at this present moment, my people. Help the channel to get monetized, okay? God bless you. Love you, my people. Until next time. Love, love, love. Nuff love to you. Love, love, love. Nuff love to you. Love, my people. Love.